batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Romadánul Mubarek. Toi báiyain, beggúne bála bála mocuwara ókkol do. Toi ruza kúliyóre mocuwara diba de. Ruza loiyóre mocuwara no diba. Kiyólla mocuwarar mazé gorom ai zagói, ruzar mazé hóti aibó. Etolla bóliyóre ruza loiyóre, ruzar thaim loiyóre honó hotá tiri no hoiba, discussion no goriba. Toi aijja ekkán mocuwara diya zadde báiyain, zedún rifujir mazé báiyain asó, onorar agor hálor loi ehónor hálor loi hoddúr forók foijjé? Onora age hondilla accíla, ya hondilla óiyo, iínor mazé onoráttu báfa foribó. Báfiyóre zitará koumor sorbará ókkolor, onoráttun delegation ókkol ailé, iínore bála bála mocuwara ókkol diya foribó. Zodi koumolla ham goródde, koumolla ham no goríyóre duhalla bóliyóre zodi ham goródde óile, onora hálaki zaiba goi. Yián kiyal goriba. Toi muúntu añárar mustokbel, añára to mori zaiyum boi, añárar mustokbel keén óibo de, yián loiyóre Allaré muúntu házir nazir gorí, Allah adde Allar Rosule ziyán hoiyé híyan loi muúmikká discussion goriba, honó delegation ailé bála bála mocuwara ókkol diba. Toi añáráttu honó hotá nái, ehón ar honó hotá nái. Honó delegation aiyé de óile, añáráre Bangladecór mazé aziya 8 bosór foijjonto tuáñra onora duniyaiye añáráre hábor. Bicí bicí cúkuriya. Muúntu añáráre ar hábaibolla, añáráre onora eçé Bangladecót táibolla kucíc no goijjó. Añáráre ze honó surote, añáráre ze honó surote añárar hókkan loi, añárar raittan loi, añáráre Bormar mazé fargarai do. Añáráttu e fañsa hána iín háiyoró, añára de asé ki gumró ói zargói aró. Añárar zominor mazé añára các gorí, añárar decór mazé añára zai, añára táikkum boi. Añárar zominor mazé añára keéngorí zaiyum de, hé torika hán añáráre banai do. Añáráre sés dun loiyóre, añáráre decór mazé foóñsai do. E hotágan hoibá de. Lamba kaháni hoiyóre, Bangladecór rifujir mazé, bacár mazé táibolla kucíc no goríba. Zodi bacát táibar kucíc goródde óile, añára dinottú dine hálakir mazé zargói de yián dahá zar. Hé hotálla dusra nombor mazé Bormar ehón militari hókumot Min Aung Hlaing. Tuáñr ekkán hotá hoó zar, duniyair mazé, duniyaire eddíkke rakíyoró, duniyaire eddíkke rakí, tuáñr ziyán ham asé, tuáñr ham tuñí fura gorí félo. Ki buli hoilé, ziyán bút goittó sór, raza bointó sór, tuáñra bút goríyoró raza bonibar, decóre keéngorí salaiyum de, yiánor híbra banai ham goró. Kiyá dec dúi ói giyé goi, decóre dúi felaiyé ya. Eçé bútore ar foroikká ham no goríba. Koumoré beggúnoré, zedún koum asé, beggúnoré bukot loiyóre bút goró. Bút goríyar agottún sobse foila Ruáingar hók ziyán aijja 75 bosór foijjonto jenosaid goríyoré ziyán hók loi félaiyó, híyan duniyair mazé zanaiyóre elanor sáte, ó Ruáinga, tuáñrar hók añí loi félailam, añí fura duniyaire zanaiyóre tuáñrar raittan, tuáñrar hókkan añí di félailam. Héen hoi zana diyóre, bút gorí rifuzittú foijjonto bút loiyóre president banabói, tuáñra decór bútore. Arkanor zominor mazé zodi hókumot goittó mone hoó de óile. Arkanor zominor mazé tuáñrattú lorai kiyá gora forer, Mog loiyóre, Mog bagine lorai kiyá gora forer? Ruáingar hók, Ruáingar zodi right tán dekólo de óile, Mog de húd bohút zaibogói, zaibogói, báca Mog hín. Tuáñrar bútore forok óiye de hétolla. Híine aiyóre Ruáingga koumore zulum gorí faredde. Ruáingar hók, Ruáingar zodi defélo de óile, Mog bagi hín askut zaiboi de. Yar ar Arkan hoó de yián añárar Ruáingar hók, Ruáingar zomin. Ruáingar zominoré Bangladecóttu, Nepalottú, Indiattú, untú, intú Mog aníyoré, tuáñra Ruáingattú zaga zomin ún hári loiyóre Mogoré diyó. Taráre tairensa banaiyó. Añáráre naingansa, Bangali buli hoi, tuáñra añáráre ettorfíya zulum gorí, zunusai goijjó. Hétolla fitina solodde. Tóile Ruáingar hók Ruáingare diféli, zedin diba, hédin Mog hín zaibogói, Mog tái no faribó eçé. Tóile baad me duniyair bisar, nizor decór mazé hókumot boni baade duniyair bisar za asé hól goijjó. Torika ibále tákile, derama goille, duniyaittú, duniyair nozoror mazé yó dure zaiba goi, duniyair nozorottú bura boni zaiba goi, decó za asé ki nam hoó, dhéngco ói zaiba goi. Torika ín félai do. Ruáingar hók, Ruáingar right tán di, baade za asé bút gor. Bút gorí ar president bon. Rengunor mazé hókumot sala. Arkanor zominor mazé hókumot goittó no hoó de óile, iye torika ín gor. Ruáingar hók Ruáinga diféli tor Arkanor zomin Ruáinga solibo. Tor hókumot solibo. Ín zodi no goró de óile, kessú no faiba. Decóttu dói foribó. Beizzoti ói zai foribó. E hotálla hoóidde, tuáñra añáráre gulam banaiyó de hétolla, ín Allar gozob tuáñrar uore aái foijjé de. Añárar right añáráre hailla diyó. Fóoru asé, Mog dalal ókkol, ziín niki tabbi ókkol asé, Mog ziín bagi ókkol asé, ín beggún táibo goi. Añárar hókkan beggúne hári loi, sibi dóri óro Ruáingga koumoré bair goittó sodde, honódin kiyamotor din no fariba. Yián mani logói. Aijja ahéri hotá hoóiddiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.